Wak, nos promé reakshon ta asina kinan ku nos ta komprondé ku ora un hende ta kere ku algu ta bai dun'é felisidat berdadero, komo humano bo ta bai alou tras di e kos einan. Nos ta komprondé esei komo pastor. Ankora, nos tambe a sali di un kaminda. Nos tambe a kere un tempu ku sierto kosnan ta kosnan ku lo a yena nos bashinan, hasi nos felis i etsetera. Esei ta engaño ku piká ta trese. Pasobra esaki mi ke bisa ku piká nunka a hasi niun hende felis. P'esei Jesucristo bini, p'esei el a muri na e krus di Kalvario i el a resusitá for di mortonan pa nos haña speransa i alkanse òf akseso na e berdadero felisidat. Anto esei ta algu ku kada hende tin ku buska pa su mes i hasi un desishon pa nan mes den esaki. Bisando esaki, mi ke pa tur hende komprondé ku henter e kos aki ku nos ta bezig kuné no ta un partido di futbòl, ken a gana, no a gana, no, no. E kos aki ta muchu mas ku esei. Ora bo ta papia di moralidat, bo no por pone un price tag riba dje, bo no por bisa ken tin rason òf no rason. Moralidat ta moralidat. I Dios ta esun apsoluto den loke ki moralidat mester ta, esta e bon òf e malu. Anto for dje eskina ei nos ta bini. Dus eigenlijk Aruba haña un sla duru ku e lei pushá aki riba nos. Pasobra esei e ta. Cassatie tabata tin e choice pa laga e kos ki keda na nivel di pais, esta nos, pasobra nan ta wak tur kos. Nan ta wak tur kos ku nos ta hasi aki nan. Nan a wak e marcha pro famia, nan a wak tur e diesocho mil i piko firma, nan a wak ku dos bia e lei aki di inisiativa pa matrimonio di mesun sekso a wòrdu blòkiá den parlamento. Nan a wak e mamanan preokupá i rabiá pa ku edukashon di nan yunan. Nan a wak tur e kosnan ei. Nan por a bisa, ei, e kos aki ta delikado. Aruba ta un pais pa mas di 90% lantá riba norma i balornan kristian. Tende, bosan bai orguyo i Aruba, bosan bosan bai deal ku e kos aki ayabou. Nan bai fix e koki entre boso mes. Nan por a hasi esei. E amienda, por ehempel, tabata un kos ku a wòrdu aprobá, nos nos ta voor p'e, pero e tin nan, e tin nan stablesí komo lei, por a usa esei. Por a hasi manera un referèndum, nos a bisa hopi bia, fair and square. Demokrasia no ta, it doesn't get purer than that, ya. Hasi un referèndum, laga tur hende vota fair and square na den ki direkshon nan lo ke pa nan pais bai. Ya, nan por hasi esei tambe. Òf e siguiente elekshon, mi sa tende, den e siguiente elekshon bosan kis hendenan i hasi e elekshon siguiente komo un di e puntonan e asuntu aki. Tori bo ta duna tur hende e fair chance, e oportunidat di disidí unda nan ke hiba tur e kos kinan. Pero no, nan a disidí no, nos ta bai bulldoze e koki, no solamente pa Aruba, nos ta bulldoze riba Kòrsou i nos ta bulldoze tambe riba Sint Maarten. Dus ku otro palabra Hulanda laga sa, we are the boss. Ke tu bai? Bosan ta bou di nos. Ke tu bai, bosan ta bai hasi loke nos ta manda boso hasi. Ya? Anto asina poko poko, tiki tiki, nan ta bolbe ripití e historia bieu, tres'é bèk den presente. Dus tur e fanfaria di esklabitut, bla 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 bla, at the end of the day e no a yega na nada. Bo komprendé? Anto einan e kos ta. Dus Aruba haña un sla hopi duru ku e lei aki aprobá, pasobra awor bo tin ku respetá e lei aki. E lei aki a habri un porta hopi peligroso mes. Esaki ta promé bia den mi eksistensia ku mi ta mira un hende usando lei bayendo regelrecht kontra di Dios su diseño. E entidat di mas importante den un sosiedat ta matrimonio i di matrimonio ta sali famia. Si e matrimonio i e famia ta bon, e pais ta bon. Pero si bo bai konkel den e kos ei, tover den e kos einanan, bo ta baña bo den un situashon. I un bia mas mi ta bolbe ripití, piká Nunka a hasi yun hende felis. Dus even si bo tin e lei aki nan aprobá den bo man, de echo bo no por ni drenta shelu ku e lei a aprobá. Ya, no, nos diskushon no ta ni einan ken a gana pèrdè, no. Pasobra laga nos bisa mes, e lei a sali kontra, ya, di matrimonio di mesun sekso. Ainda nos no a resolvé e problema di hubentut djawo i e hóben adultonan djawo ku ta Públikamente biba un tipo di bida kontra di Dios. Einan nos preokupashon ta. Dus lei bin lei bai doesn't matter ainda pasobra ainda nos tin un situashon kaminda hendenan ta yama e e e bon pa malu i e malu pa bon kual Beibel ta hopi duidelik over di dje. Atrobe e kosnan kinanan tin nos preokupá pasobra matrimonio manera Dios a diseñ'é awor e kinan ta kompletamente eksponí. Ya, famia Full eksponé i awor nos yega na edukashon. So nos ta forsá dor di un lei hulandes awor pa bai trata algu desigual, algu anormal komo igual i komo normal. Dus na skol e muchanan tin ku bai un edukashon pa respetá e lei aki, e porta prinsipal, pa respetá e lei akinan, pasombra nos no por permití homofobismo mas. Nos tin ku indoktriná, well, ban kita edukashon di mayornan i ban tuma over i ban siña muchanan kiko ta amor, ban siña nan kiko ta sekso, tur e kosnan. Esei ta kos ku ta sigui. Porta e grupo Orguyo aki ta bisa no ta djis pa nos kasa na stadhuis. Pero no, tin hopi hende den e community ei tin diferente interesnan, deseonan i nan ta djis warda e lei prinsipal aki pasa pa e otro kosnan bini.